Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut hóboror surkí. Hawar bilor Rohingya ókkolore modot goijjé Turkir NGO ye. Zulum adde burair cíkar boinné dé Rohingya ókkolor dol óibar ereda loi Mongdut sófor gorér Miss Yanghee Lee. Rohingya ókkolore zulum adde gór-duar dhahaiti gorát asé militariye. Farar zimmadare noiya elzam lagai thiañ lor faijja ókkolottu. Bidecór hóboror surkí. Sudanottu 20 bosóijja códorir pabondi tuli loiyé Amerikaye. Bidecítta ókkole Turkit sombotti kinedde óile decítta bonibar mouka dibo hoiyé Turkiye. Iranore dawot diyé hój goríbolla e bosór. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. 11 tarikor din Turkir emdati modot goré dé thika adde AFD mili Bormar militari ókkole gór-duar báñgi begór gorí félaiyé dé Hawar bilor Rohingya ókkolore modot goijjé dé híyan farattú hoiyé. Turkir NGO híine Rohingya ókkolore baçi dibolla 50 céjja 304 boska soil farar Mog zimmadarar átot di modot goittó accíl dé NGO r manúic híin niyoli zaigói baade farar Mog zimmadare soilor boskagín borat gorí diyé dé héçe bútore Wá Bekor maincóre 60 boska, Mazor farar maincóre 62 boska adde Doin farar maincóre 60 boska di bekanuni bocóti gorédde Natala Mog ókkololla 44 boska raikké hoi, ar baki soilor boskagínore Mog zimmadarottú azar hóssalla laibó buli hoi rakí diyé dé híyan farattú hoiyé. Modot goijjé dé tonzim híinore faijja ókkole cúkuriya ada goijjé. Oktoboror 9 tarikor baadolóti Bormar insani hókkor hálotor babote UN or hás nomainda Miss Yanghee Lee Arkanor hálotore tahakik goríbolla foilabar sóforot aiccé. Miss Yanghee Lee aijja Redidong Kudeng Kokot adde Budidongor ziyólot zai hálotore tahakik gorí baade aiyédde háilla Mongdut zaibar asé. Oktoboror 9 tarikor baadolóti Bormar militari adde oinno fous ókkole mili Rohingya ókkolore hondila gorí zulum, maiyafuaindóre burai goijjé dé híyan Miss Yanghee Lee re fare de torika loi buzáibolla Rohingyar bái adde bóinaindóre seton gorí diya zar. Híyar baade Arkanor mamalare tahakik goríbolla hoi Bormar president ofisottú banaiyé dé tahakik komicone Mongdut zai Rohingya ókkolore NVC kard luwa baibolla kucíc gorédde hítarar fúañti fúañti kessú Rohingya ókkole tal dedde dahá zar, zeçé Mongdut Nurulla farat Rohingya duizone faijja ókkolore NVC kard luwa baibolla bolaziri gorédde híyan hóbor faa giyé. Mongdor Rabaillat militari ókkol zai farar maincóre bicí zulum goijjé dé héçe bútore 95 bosóijja burá manúic ekzonore foijjonto lihás nogorí zalem militari ókkole maradara goijjé buli farattú hoiyé. Kenbin Mog farat asé dé 551 nombor beteliyonottu gelde roibar din házinna 50 zon lóti militari zai muúntu lot faiyé dé Rohingya ókkolore maradara gorí sair zon Rohingyare bon gorí baade maiyafuaindóttu thiañ, cúna adde oinno saman ókkol dhahaiti gorí loi giyói buli farattú hoiyé. 95 bosóijja burá manúic Cáhadot Ullare maronor zoriya híbar sehétor hálot bicí hóraf óiye buli hoiyé. Zodi dabai gorí nofaredde óile zan foijjonto zaibar emkan asé buliyó hoiyé. Budidongor Tegeng Kuasum farar Mog zimmadare Disemboror 1 tarík lóti cúru gorí faijja ókkolor uore noiya elzam ókkol lagai thiañ gunári lor buli farattú hoiyé. Hé farar gorif Rohingya ókkole farar dháke asé dé hálot zai mas sai fet faledde hítarattú Mog zimmadare 25,000 dóre thiañ tuler. Thiañ di nofaredde hítara mas saito zadde óile ziyól maribó buli hoi dóñk lagai 32 zon Rohingya ókkolottú thiañ gunári loiyé. Híyar baade Mog zimmadar híbiye algorode Rohingya ókkolottúyó thiañ lor buli hoiyé. Bidecór hóbor. Gelde 20 bosór lóti códorir pabondi lagai raikkíl dé Sudan loi. Taallukat baraibar kucícot Amerikaye Sudanor ottú 20 bosóijja furan códorir pabondiré tulí felaiyé bóli Obamar hókumotor torfóttu gelde hailla elan goijjé. Pabondi tulí felaiyé dé híyan Sudanot amon baraibar notija bóliyó hoiyé. Turkiye bidecitta ókkolóre bácinda banaibar kanunoré bodoli cómbotti kinoya de códori goróiya ókkolólla nuwa mouka kúli diyé. Nuwa ain mutafeke Turkir bazarot 2 miliyon dholaror hasrobar goillé ar noóile Turkir benkot 3 miliyon dholar zoma rakíle yáto 100 Turkir maincóre sóori di fare dé héndilla kompani goróiya ókkolóre Turkir bácindair hókdar bonibóu bóli hoiyé. Irane e bosór hójot zai faribár dawot faiyé. Gelde bosór Saudi hókumot loi naettefak ói Irani ókkol hój goittó noza. E bosór Saudi Arofe dawot diyé dé híyan Irane dawot kobul gorí baade hójor babote Saudi Arof loi biyasana goríbolla toiyar asé dé híyan zahér goijjé. Ar Saudi Arofe yó koum adde muzahab forók nogorí foittó hájire ek dhoilla gorí estekbal goríbou bóli hoói ereda zahér goijjé. Ar bicén sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.